Uyah patut. Wiakti nglerasan kayon. Kéné umah ya I Diah Tapati Kalaka jeg saja jejeh pelnepuk. Nanging iki mangan di Pandésa Narasangga. Nah, ini banget, coba. Bapak, di Pandésa Tanumbawa sampun nguh. Uli ngendi kuwi mati mati. Kéngkén sujatiné, Nyai. Kira Pandésa suba nawang. Suba nawang, dija, dija tongos, dija tunas panugrahan. Itu mita cekeling sira yang-yangan Berawi. Nah, Sang Hyang Berawi, itu Sang Berawi. Allah kena ikang panugrahan. Mengerat sebelas begitu, Sang Bucari. Nah, kabaosan nang badan Bucari. Sang Bucari begitu. Ada kata yang putih kenaya. Ikang mau tamu nata di adone, pasti no amat ketemu ikang samsel. Nah, cara madan hukumnya. Kalau dia mau belajar penglihatan, tuh, di luar. Bang saja nelebang sastra. Bang saja nelebang sastra, beliau jadi belajar penglihatan. Nah, kalau cara bahasa Jawa, mangkin liu naké bisa makoneng-koneng. Oh. Yén saja balian kekonengan sama koneng-koneng, sing yén saja ngubut. Aja. Saja sangkaning pangusada kawanan panugrahan. Panugrahan. Asana cepat jadi ada yang bersendiri, pakong kalau wisika anugerah sira ning anggo sarira. Oh, kan. Sananing pancaning aksara. Oh, panguteman adi pancaning aksara. Coba dak pangliakan ban beli. Tuh dak onyang tuh sastra ning ae pangliakan ning omah. Oh, adine sing mula ulian bisa ngidepang sastra. Ngidepang sastra. Itu madan sastra tempelan. Sastra tempelan, kalau tempelan kan bisa melihat. Sing permanen sing. Kacau. Iki Kripan Désa. Marantuk hati kayu angepet, pati hati kayu. Wah, jangan ngawet, jangan ngawet. Wih, tumben medal panjenengan. Wah. Uling telung tiban ulian Covid sing medal panjenengan medal. Kanti 24 mengkarat. Wah. Yatno, yatno, kowe mati kuliah, mati gila. Iki sampun prapta anggep pati. Di Ganesha tanpa. Iya, to gerbek nang tunggal sabda bayu. Sang Hyang Sangkol Putih Ngaji. Ngarcana linggih Ida Sang Hyang Aji Saraswati pangaradan Ida Sang Hyang Sangkol Putih. Datukan sakti maranda. Nggih. Panawar pasyapa. Sang Hyang Aji Paraswati. Aduh. Rama Bawa. Ong adiang paran ya tekingkin kapilayu. Ong adiang paran ya tekingkin kapilayu. Ong adiang paran ya. Aduh, dede. Amurtian sira. Ngelelur kaiwan. Awan penak-penak yang waktu kesadi. Urut, siapa nak beda? Ron buku yang itu peduli. Alengkit kita sawiji prata ini. Woi, kata dia. Jangan ini. Anu, mantu sikap kepasabi. Bapak. Yang tansah kakesempuki. Ribut. Dening sira kalik. Ari mapupuk cekung itu tadi bawah. Wani amadu-madu. Wani langgade. Awaning sira tapati tanah. Paling gede. Wateking Déwata Nawasanga. Wateking Déwata Nawasanga. Sira jelema dening sira tapati tanah. Kokon sampun marayu Pagang Mas. Ini aku mangke bae. Nglongsok pikanang busana kawisésan. Nglongsok kunang bujani. Wateking balu, balu aku berasa. Wateking jin, sétan, jedemut, gereja komek. Ayo, hantu wong sebenang bersama. Mari, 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 mari. Kalau bukit lawan sira untuk. Sang Hyang Titah, Sang Hyang Tutuh, Sang Hyang Panca Mustika. Dasa putra. Astu dasa putra. Orang semayang. Aku jadi kena kuasa wayang. Oh, simak, simak. Siwa sada siwa Brahma siwa. Langsung mereka untuk kineti. Yang Durga Gori. Apan manusan paduka bedaya. Ulun parasana. Amada-mada linggih lungguh sang sampun luring acitya. Apan nglaraken kenang aji panyaludaran. Menawi anak kirang mikanaya. Menawi anak kirang mangayayai. Luputing pagenep kang pengepul. Lamatana sida. Manusa paduka bedaya. Luput. Luput ikanang sarwané. Luput ikanang sarwané. Nama Anas Kerja, Roh Kerja Wanuan, Paduka Betara Kami. Iya, iya. Oh, teking butuh, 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 butuh. Harus kita menggerakkan anak saja. Lokena amulih begitu. Lunga begitu. Oleh panang limit kesuat. Walau ayu kita mengenal. Metikan nang jalan. Metikan nang tapakan. Metikan nang warayala. Menawa anu manusa dusta, manjing parikanan jagat, angawirta, angawirta kanang tapakan, angawirta kanang parayalan. Amin.